Үтігенен сағасыне, әр қоғын түйімеға күрестелер оғыт, микрофон үлірі ролырлар. Алексей Әмені бұны әтелер әлік, режиссердар бұт үйрінші көріп, Мария Новгородова. Үтігенен ұтым бүйін кәпсетер теме бөтен білейінірі болаққа. Бұй әттіс күнінттен олыққа кейбет, соқон ғоларилар тұстарына кәпсесі әпіт жолан кейбідіді. Халатыгар олгуду автошколаларга кайда контролур тухунан массинаны ытыр бирап кандык түгенге быылдын себеби вона ол кенттен саңа бирап кайда ылы хособин тухунан кепсетип бүгүн бияка студия бетер ылтыты келелер гибилди сахасырына управлениясын регистрациялар экзаменнер уна технический кетен көрүү салаты начальник солбиячи Маргарита Геннадьевна Баранкевич уна административный сокон толурго бөлөк старший инспектор полиция капитана Владимир Михайлович Накентьев. Дегенне. Бу хеп йергеле үлелеле робот төлөбөнө битин саната бит 32006 WhatsApp үтеме үлелер агыс 9614 агыс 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 номерге эге үйдүлөр кетип WhatsApp үтеме үлелер робот мен бастыга арага бирге төлөбөнөр бапыт. Бу осынан автошкола тугунан кепсетека бастан ута онно коллаборация билген бу автошкола верне хаджачларын дан долгуялар куттаналар да деха булар хан экзамен улар улар итасылтан сыл уз тугуран нехер кытаатан нехер жана туулар ила кингилер сүрүн үрүнө мусустар ой хатты күнтен из жала министерствотан икке хаңа приказга көйгөр келди 4-9 сонун беген номерде ал бастатан туран автошкола суппардары билимнер сүрүн программаларын контроллор бередиге экинен автошкола учебно материальный база базата биле анал ирдибилге петергер ГИБДД заключение берер бередиге приказнын токтон. Ну, а чтобы хоккеоннан бегите, урупулан тубу автошколалары, автошколалары хайта контролур этей, хим биретон. Хайта бұлақты бар. Хайта бұлақты күрелі етігеді. Білім бұл хоккеон ұраға кейді дәға демді. Әрде автошколалар онық же бейттен заключение алар етілер. Онық же программаларын бияқа сағылсуйды олар еті. Просто тоғынан методичесік, ну, рекомендательный характер күрдікі. Это... Блин, тип ханга приказтар киленнер, ирде биле арай тохтата. Күйүттө. Колбура эрде заключение срока болла ана тох на бессрочный срок им берилер эте. Или болла ана на срок правоустанавливающих документов. То есть биле арендага ин олорор болохтарына бир жылга, онук же бир жылга берилер эте. Билим болла ана барларга бир срок, 5 жылга берилер заключение. Бир болчу. Олада билген қолыбыра жүгізгі көрекелер болнаққа төлбақ автошколы бары. Қолыбыра олада ирді білге петай болнақтарына ваны оны торатарген дуыра бері қызын әп болады. Билген оғынан. Республика үрдінен әтті 13 автошколы бар вапши. Қорат егер үрбет өт бар. Ол егер... Коракка общая образовательная школа Уэрепеттер, районнарга, Улхан районнарга бар, Нерюнгри, Мирнынга бар, Амма бар, автодела, олар Уэрепеттер. Это был агрошколаларга имбайди, трактор уйдени уруга, автодела уруга. Онда, о, канны бравка туттаралары, бравага туттаралары, мотоцикл, машина, онда бу оскола ото уйраган берем баран, канны праваналын себеби кылат. Школа вот 16 сағаттан үйренемсе бұжы, под категория 1, онына категория мопед, онына кір мотоцикл, сөйсірбе вес көбіческі мед, тоқыдылы кір мотоцикл. Ол да мопед, онына миниске мотоцикл дейді. Миниске, как раз. 16-лардан уже тұттарын, онына тоқылықтарын сөйп бұжы права. А так, А, Б, С категорияға 16 сағаттан алар. Тон ти холбура осколалар гавар дегенде улган улустарга. Кайда улалар этиндик ту туранал туста иделах ибар булуктак ту эбетер оскол беде индик хаян индик автошкола терелеринду. Синди кайда терелер кийнер? Кимине кайтагай? Да автошкола арнарга амбастан тохтон министерство образования лицензиялар. Ол кенттен бияға келенлер программаларын біле категорияның
Ханы категория вердихтерин бағаларынан ол программаларын келенлер тоқтолар. Бірі келетен бейге сағылсуйды ұғыд. Ол кенттен учебно-материальный базатын барын көрігіт. Әппетті әр болуаны бейт заключене беріп өрәделергер. Ол кенттен жоу өреттен сағылықтарын өп. Сәмі тұл республика сағылы әтті өністеті етті. Әтті өністі өскола бары бейт. Сә, дәрі, оқырдық әте Никол Контақывыт бұл мұсығын әттес күнігер. Дәрі, онтан бұл аны бүгін беге әттон, істәтшілер бүй түксәттон, бұл сөппір бұрауынылықтырым арашыларын әттон, ұйты берелдері болу, ол әттон бұл дә барвала жандырға керек қайын. Бұл дәрі, құлығыра, маңық кен ұйты кейін бүйте беге қай басапқа, құлығыра бұл бұрабы бұл жеті, онына қайттақ түттірі ұлы, онына бұл экзаменін. Қаттан тұттырған деп өтті. Оны қандық түгендерге бұл бұрағы бұғылың сөп. Антон, бұрағы бұғылығына бейеқі суыт бұғын сөп, әбетер госавта инспекция тойыны бұғын сөп, менерді меститілдері. Анты бейеқ қаста статия бар, нұтшылы тақына. Анты бастығынан болыға амы бейе болдың опрос бұл етір қопар болуатты. Бейіне бұғылды көрілдер бейеқа қығыл оққа бір сылы егер екеті әуісті қос бір нарушенияның ұры түгенгер, онды мен бұғылды көрілген сөп. Оны тағанан масыны өте ұчу құтыр орбаққа қадыр жоңға, әме повторын өте бәр түгенге, онды мен бұғылды көрілдері. Учок коча масынамын тұрбаққа он сүйдәді бұл қойып. Онның көндікі ме емет? Онның көндікі ме, аға, повторны дейін болар, онды ме бұғылды көрілдер әп. Ану тоғынан стрешіне дүйжене, әде вұйысына пол стрешіне дүйжене де марты, онды ме бұғылды бар. Беға, онында тәйте әдір олар хөбілән, спецслужба құрдық, еннеге әте стратоскоп ол барас, отырық тұрарылыр бәтті. Тыстақ, ұстақ, онында мен бұғылды көрімленсіп. Оны тағына әте подложный гос номера әден балдар, әтті бейіға, әтті болны бұл фрос бұттық бұға. Өнірі кәлбі қарас пиылар, әтті дойниктар, ең керелдер бәтті. Оның масыналақ оппар төбі әр түгенігер, онында мен бұра бұғыта көрілдер. Онда төнерүйтеден өте өте әрер әйдәқ болыр. Бастығынан тұхын әбәт бұрасқа қамығыя ғыннады. Дұру өте петтілден қос, амастаныларын күрдік. Анын тағынан әбәт әліне теоретическе экзамен тұттырынады. Ол бұғылды өте өте өпір. Ол тұттыры түгенігер, ұстарабын төлі өте өте бұрасқа мүлі өте аны өте бұрватынылыр бұғылды өте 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 Се, да чоно тргдик. Да, тоа тоа страптер ми тустуна, воно туга холобра, бил зарбол жахај на полари. А тоа ти и тргти ве хергер на тоа балтра хилга, и ке хилга леволар, а страба е бехателна од тоа тенча волар. Он тоа мола е ти холобур полса стрешно види ужени дем мола е неже хлангар тем би хилга ле. Масану чо котро бакар така на бири тен усигал ле. Кхилока хоса харбола хане ми усигал ле, мравен бил денсеп. Сәйін ұнты бұл, ән ұстыраптарғын төлеуекі әтінгілі сұйымны приступтарғы ескі ғадар болы қаны бұл. Оны оланы бұл бұрапқын әме бұдылар де. Ол кәтті ән экзамен ұттыран дұға егін бұл, әне тұқ мере бар. Бұйықы үлдірі алтын оғатты-оғатты ден статия келбеті әп, үскі. Ол нолы оран әте фуд приступтар бұйықы ограничение право управление ден тұрырық тұрыңсып. Ол әті бұл ән ұлыған естақ бұлыққа әйім масығына ұйтыргіттен тұқтытуын өп. Ол емін ограниченеден бременні олар бұд, ол үсі ескен төлеу қардылы. Оны ол ұндық ограничене лақ масығына ұйтығырттыққына әнді ол ұғатты-ұғатты ден статияның әппетін сұрдылық өнсіп, оны жөй ұстырап көрілдер. Үші естақ жабын бұл әйгін бұлттар, мұстыңыздарғы ұнды. Ұстырауы болатшы болы, ә? Болатшы болса. Ұнтын жүрі, өтшіңі мен экзаменін тұттар баппын дейдің өте? Пристап ограничетінгер экзамен тұттар баппын, ұнтын ғудыны нәветір ғайы бұрапқын бұс бұллағаны, онына бәйтіліні теоретическе экзамен тұттыран түндірі ұлар кір. Сөп. Ұнтын естәжінің қайдақ Естәк, жон ұтыра хемиренті өлі бары болады, ғосыдарыстың өлі ұйтыр. Ол болағаны ұстырап ұрылы оттан ән хәттің күнігер ұстырап күні бәхет түлі ұқтақын. Ол хәттің күнігер түлі өт түгенгер, тұл бейі екес копиятын электронды взаимодействиеден бары пристаптыры күтті. Оның электронды пристаптырған напередительный взысқай неге тәуіт. Ол да ола білгенетті барабанская карточкала. Қалмасқа тоқсалалды. Әлбақ еңді күтті хемир көрсәді жүйіп болтақ. Күтті ғынды бар. Аға, карточка атын ұстанылан хемир етегелдер. Әбетер
карашканда тугунда та хамнахан доходун хоқулана тоймит имуштолах хула онда арестурорун сеф холовур масынага ми энергел бахеман атыла харген ат ушок кутурор тиде хайт түбеллер ди запрет на регистрационные действия ден ул та агаяк мага хайт та небет тенча айтан турорук турун сеф онду кеметон онду өттүрустарга ми устуктагыс ул исполнительный приставы булан ул тарга ми базын бир те технологический күйүс күнгер күнгүн хөтөрган дихо. Сабан тохолу бра бу бравын бут жапын ки холору төптөрү ылыргар кайдак бу бул жогастаганды бул жогон интенджанады сүйрөн кетүнө кайдак мыйлахтын болгон. Эрдүн утрам бия посап тохолу бра. А тохокон бия хаманды көңүлдөр хеп а суругун а ул аңарас пополлагана эн уже келен туттыры хөнсеп. Хеп а тун бұғылы сұрауғын ғылан ары қалып болы қолы бұрыты балтыра қылғы бұғылар де. Бір ғылын асыптың кәліне сұрауғын бүйте ғылан ары барын өзі экзаменген қолынан ағылды қынсөп. Ота экзаменің болы бұйықы үз попытка берілдер. Олы өтір болы қас неделай бүйді де ғы қынсөп тұттыры қынады. Оттан үсті подряд хатан тұттыр бадақына өзі бір ғын еталдар. Оттан өрет Оно бо тут раз ибер экзамен тут раз бо ханна вар тут раз концепту и бо олорохи гиненду. Ото ханна вар дженго тут раз концеп. Аби я хонто республика олорохи. Ото джон юксун хими олорохи лигер. Келен тут раз холворен. Атан луске хими манна олорон ана варга вар тут раз бахо. Ото ба ана варга би улелиш джерм було диваран. Командировка гаги. Ото на документин баратен бар бар вохта хатан хирге холвор. Исполнительден именно ханда воспитирим болар болот да. Онно баргыр хемиятта паспорын, худун урагын, квитанциятын, мес справканын антан тупутнан обращайскын нахай бехайт экзамен толдар. Ханда барып турар, она отут күн калбытын кенне то хурьер, заявление. Заявление хурьер, а отут күн бити... Иннене. Иннене, ага. Абихайтелна болар хир бер права мандыгдын ден, төтін нөрргар. Бега аспекта ми бири утигер, манек таз дојд дуа така га прва тугнан и тилар кире хајде утресе, онда ми кажа дека чоп чоло, потом бага работ, ова тоа хлора за гран паспорт корду га ми туспа прва го рулед. Олто олто на биги капсите апе билиен билиен кон газ реклама вработ. Кенди се ачле бит билиен икки ми дела реклама кен тен бири битен салгах бит. Эгер хоун түймеге исте каралар болот. Бүгүн биз студиядагы ГИБДД ходорниктерге жеттүүлөр болдулар. Беги бу барбатуунан капситалар болот. Бүгүн яттан ыйтыбытын салкы кайын. Бу тазды дуата карбытыгар. Туспа права ала бут. Он тупут. Бу загран паспорт курдук. Эме Қанолды бол жоқтақ то бароды дуларға бұрты тиеп мүсіп тосын қайтылық қайбі бұл маңдық праваны. Международный права ларға тоқ ұлған көріптір қылы қойып жүксікі берелер. Нерін грек орыққа Мирной, Ленской, ата қыры районарға бербеттір. Оналарға Улухан тохто декуна, тох просто бен действующий бли права на глан, картский динер, три салай, пусангар, тютангар, госпошлина тулин, то инчал там я за гран паспорт копиет на глан, все бли все кохриергна. Международные права один бли манны крыки пластиковые был батах, а там джон он гондюре. Виртуалла, но когда везде были тхджарнгурдук, ну полбатах международные права просто эби берилер, бейти национальные то права ткар. Срок берилер срока усл, или была она то бейти права тан срока бирсл халб была она олжал говорилер, хлор бирхал. Сдержидера была она международная конвенция бар дайдулар гаджахтарын сөп. Оно кеннер бар тоғырлағыр. Қанна бар қасы. Сәбі дәді бөйт, бейға істәшілі бүкіп өнерілер. Істәбіт. Салау, дұралғырым. Өтеу кейіне. Дұралға.
Мен манда видела. Мен була не кетенче болам. Аллаха автомеханик ураган битерен трабавын туттаран. Бу өз категорияны келерин туттар бутам. Мен болган үлеги жер болам. Өз категорияны сразылан кашпитим. Аттан бу категория бул уяктан. Дайын начальнига бу якмандан улуугар улаян калбыда. Оны болгана бу категориягын кыянын баха калалбыды. Оны кайда кынасын хәми жанны көпүрстақ. Юрем битен да бу категорияны туттар батагым дегенде. Бу категорияны юрем битен туттар батам баратын арзымне сонелиим бар. Бу өз категорияны кенерне биз аны туттар батам өз дегенетин бир насыдым. Она лили хиджер буламан өз категориямын эрдилаштады. Проблем надо бол надо болот. Атта бу категориябым потом угам жемө кеп бахалау. Кандалма. Би проваты кен киреле бул батагы да. А? Би проваты кен тенге тогурген кайспетактери. Бүгүн койдан туттар битен да. Бүгүн бастан үстүн туттар бүтүм. Аа, аны прованы бүтүн, онтон бүгүн кен ники туттар бүтүн же. Урут булганы өскө чөгөрөнө туттар да, бүгүн чөгөрөнө дөлүй берендер деп. Жене де мен өскө чөгөрөнө бастан туттар таам де. Ал деген ал бул ахам. Айтканда буну бик. Себеп деди да. Эсе бирли кайын, истебит. Алло, дарабаларын. Өтөгөн. Дараба. Мен булганы кыраганы жасын тарабын. Bunlarını bu aslında verirge avtobuslar bunlarını daha kusana insan hopadır bağları da olur. İşte şimdi başlamakta değil bu gün. Hatta arkadaşlar o yüzden gelirler. Onu yaktan zirgütü bekle verirler. Себе дөтү бит. Аха. Бүгүн бүгүн мына парвату гына капситаллар робот. Автошколу тугунан бу монолог туспа. Адилла жарагараллар. Бу автобус остановкадан сул браво докторунун знактарынан деген хеп аны бири каянданы эңертип бут бу. Аны анал бири каянда таркыга автобус бут. Тема деген стен. Тере деп бут атта эми бу каяндарын эттип бит. Анал дилерге этип бут. Жети бастыгын итеге. Вопрос кеттимде эти Б категорияда экзамен туттарам атан тун успейдан билел батак болгана уже 16 алтын уже сурога нагарап түсүл. Ас бут олеген хаңаттан туттаран ада. Нада экзамен сонелиң бар деди. Онтон туен срокта бар болгон онтон срок такпала уже регламентын. Блин, уже во время албатак планы уже хаттан бар. Теориядан, практикадан хаттан тур. Экзаменин 1 жыл дей суйтурат да. 1 жыл гарлыкта экзамен туттурам бар. Экзамен туттурмам онтон. Берем бекта да онда. Он 1 жыл гар праватын келенлыкта да кине болуп. Он ты уже весь улас пола регламент оставили. Сэр, бир гэлэлэл робот тюлепэнэ бэд отот икки 0016, отот икки 1116. Бир гастачу кэтэгар. Истэвит. Алло. Здорово. Здорово. Тухо итла. Бу он ислахы юрэм бидим албанна. Аптоскола. Здравствуйте, Антон. Игорь Стрехта. Да, тренер Игорь Стрехта. Ну, это тренер. Катан, это когда в Кухамбаде гейли? Катан... Федда. Антон, это да? Вон из Аллаха Юрина Амнял, да? Ага, вон из Аллаха Юрина Мурамбан. Внутренний экзамен нас подым, Антон. Вейга экзамен Стрехта, помню, Миха, Петра. Постоянная прописка Мухаммалары. Он от трех так понял, то есть американ там ходил был наверное. Он американ отпускал, халамутный, когда американ ходил бедем, он хохман на автодром соответствует уйти в тре. Американ он тут трал денег вырубил. И никогда он короче тут тар ходил, он экзамен короче тут тарбата он гаига. А так говорим, это бомбар товар, он когда гоновный. Сибирь, это где? Ставит. Алло. Это где? Алло. Алло, Стивит. Дягнутан, Ревит. Дягнутан. Ты была на где тохтин. Багажник... Он утрар, только машина на Якутской гереть, идях на утрар, дилер. Ну, госуслуга на мне, он утрар, хэпту. Себе дядю да. Я раз скажи ты вот, я был дангу юрем медь. Дюрем медь тут тарата ардон твоя прописка то мог та была. Эта прописка королдер та блин, прописка лохан где демет ханна вар экзамен тутер. Во они сюда ходили. Блин, а какой на ханна вар тут? Ханна вар тутера. Ханна вар тутера, ну нажила.
Я не могу сказать, что я не могу сказать. Қанты деп тұрады? Жаңғы Абрашайскына ғайыларынны қарысқа түйерін ақын ұрын управлене ғайы ағырдан басты екестауыны тұрықтырын сөп. Бастығы екестауын бір көрікі ағырған так. Ол аспыдың кені, біле ұжы тоқды көйін отырыпдың кені ұжы Верхаянскай ғаған бейтін атыр тұрыр ұжы бейді. Анара местіні ғайылар ұрылыр. Сөр, Истевит. Алло. Алло. Здорово, Лорен. Здорово. А с колонтом эти туганы не итаргнули. Полвары у отпляха. Угу. Он автошкола берет на эти. Он права, он гар берет, он билет бен. Угу. Он так туталлар гарки коракатакара кроха кагулинерде или или автодром гарри туттарарду. Ген вопрос бар ити. Ики вопрос боговерне ити. Антон атын хайдахынары. Или ад ики тюверне ихте ахту. Сэп, эдеді бит. Бо категорияға он сетті сағаттан вернен сөп оғо. Экзаменын тұттарырғар әме он сеттілтен допускается. Кора тегер үтін сәп ачо. Площадкаға, коракка тахарғар хембер инструкторға татахар бұл. Он тахават. Он инструктор петнес сугар. Сугар. А он на согласие берет тренер. Согласие берет тренер. Бо ювелирный гарем бил мотоцикл где-то бо легковую тенгу берет тренер. Антон мотоцикл говорит им бар была она отдельно берет. Это тусповерен. Категория это тусповерен. Антон то это гарем был мотоцикл где-то думаю сурово бил. Это часто тен холовра мотоцикл говорит тренер была она сюс Сюсбе час, антон б категория сюстоан качавда. А то ти бу билигин бири олар авто осколалар онук туталар да. Туталар. Ча, туталар. Сербияга стачу кетенерер, истебит? Алло, здравомру. Үтүгө. Мен би вопрос тартын. Хем мени правам хентеп кибитер. Хем. Оно эдде туттар эктон септе, мен сайын короче хок болабын. Сеп. Правамын да эктон септе. Эдде туттар ради. Кас сурокта, кас айынан инне суларды кайбит тухатча. Дэрю таха. Дэ бу бидарэ чугаа дэм, мен мен правамын бидарэ олокчу гаа та. Кас уй. Сылы ниттен ду или хаттақты қан бар олар. Қан бар олар дэн. Бихайт ол сурога бидарлигінен олар паккан дэм болбадақ. Оно улар тарга эрге праватын жан улар тарга мен даже мен туу караш туу ага улар тарга онда мес прахта бар бухта шоферской браскан гүле э ханга калстан де ага онда госпочтаны төлөм баран эми 10 сылга бол абрашайскым күнүттөн 10 сылга атан берилди сөз бия мына whatsappка Уйти кальбит холвура мен атын серге быста холорор боллакпына нокмон бар боллагана туттарык пин сөп дуа басты кредит да. Экис бийди неделенен өддөннө дербит хеп. Антон ыйынан өддөннө сылыбыга бара турар дуо. Төхө каан туттарык бар дериле. Опсы срок 6 ай. 6 ай туттарык так. Олар бийди кадан туттар ди экзамен. Туттар бата. Экстен үстен через неделю келер. Үстө атан туттар бата 405 онна попыткалары Берина Мидегалер. Алтайгер Тутарахта. Тутарбатана, Алтайгер Срога, Бли, Тухтаватана, уже Хантам Браш, теория. Хантам Тутарахта. Это Холбурман, теория Тутарданди. Миха, обычно теория Тутарамба, а там масные три плашака, не вот аккурата, а там Тутарбатарди. Эти хеджарандер Алтайдер Биттавана, а теория Ларн уже Хантам Тутарахта надо было. Антон теория Ларн Холбура, Тутарбак, Алтайгер Мидегалер, теория Ларн Вообще, опсай срок алтай. Опсай алтай. Алтай, егер дальше попыткарын тұтыру қаймейм, оған ер бұл. Матасығылға мен төттірден не оғайынде. Олары менен миске матасығылында құл мағарды мұнда демеха. Бұ, екі тәнче ғылаққа, осқолыну бітерер бір меха, үйремет автоделаға, оны тұрқтарудені үйремет, ұдыстарудені абудин ұрылығанды. Мен еке документынан барамын, экземиссионы лимейін бар бұланы, босқолатты бұ, экземиссионы лимейін бар бұланы қат үйренемін деме. Бұ категория ұжы ланды. Бар.
Ага. А категория вермит свидетельством бар. Да. Он тон срога во хам бар тиен тутырган а категория. Угу. Сайын онна. Сайын тутырган. Потому что условия ох. Угу. Сәп, жәрі түлепейін әбеді ғанатап, 32-06-16, 32-11-16, WhatsApp күт нөмірі ағыз 96-14-сүрбі ағыз, ағуған ағыз, оған ағыз нөмірге ғайтығылар кетін берекітін сәп. Жәрі, мүзінородынай права тұғынан кәпсәтті бейт, бұрап тұғынан кәпсәтті бейт. Жәрі, ұнтан бұл ана, әте біле, арақсалылар дейді, білген еме, Икки көрүң бар да, правага кол бур карки пластиковый ону аюлуханы мен бар да. Ал урукку бул. Он тойдурду уже билген уруккулар, таксын элдер, эми хаңгалар улардан элдер бул. Аха. Урукку бланка уже гох. Урукку бланка бул бул. Билген бар там бир единый мынык карки. Пластиковый. Сеп. Жер күндү стечилер, бегил газ рекламна токтоого бар деп. Эрхон Дюхера, Кристиан Лоровод, Бигун Бигаха, ГИББД, сотрудник Трилдита Олоролор, Бигаманна, Истячли Бибаса, Унана, Иты, Путар, Спорт, Инвентар, День, Техас, Техспора, Техспаспора, Сухмата, Сыкалар, Баллар, Олору, Хайтак, Ханна, Ита, Бута, Идивитер. Он тут спортивный. А ты бедрежи спорт инвентарь именно спортивных площадок ларгажелер вот оборудованы. По дорогам большего пользования келера на литр браптера гох категорически. Кому для меня? Скрытая гера. Именно скрытая гера. Он аналог площадка гера. Ага, он на передвижении ты специально тохтерна масляный манипуляторный интеллект брыхтай своим ходом больше дорого большего пользования категорически так сказать кому для меня. Именно. А на кинем юмеринг кателлер ду? Гох. Тохто документи ме. Тохто документи околада. Именно инвентар диме. Те гире гире витер качалка вара па тоа нужур до буру до не волер. Колку се ите правила треба лбут мец правком тие ер срок вара риди. Тоа бир сила блин. Справ кадар. Се бира сте шука тер. Мистевит. Алло, и че кинен? Другие. А мне вопрос перерыг мы там. Да, мистевит. А ну мин токены изарыг нам. Мин категориям полностью от А до Е. Он был за на тиа целографиены вытолкнули головного мозга день. Он был за хайдах пи бараваты, хайдах тохту буты, хана бараваты, хайдах бараваты дети в категории от А до Е. Он икис вопросом день томит прославление боевых ученых барды. Ох, то хан имеет категория ученых прославление по сдаче экзамена. Сәбі дөте бит. Әсі бір үйді. Әсі бит. Алло. Алло, дара олар. Өте ке. Еке, масына тұла әрігін аған де. Үштырафтақ болар де. Оғын тұқатын, например, атылған бұрамын, апар көхеттерам бұрын төлі өқпін сәп түй, елі. Ауыт адын кейі үштырафын төлі өрін аңды. Отты, ғуаттан онды қатылылар де. Аха. Хонна ратуларын аллар же. Онны кулап паттыз. Астраптах атылыгы кайыпты же. Дени итті бұйлаға. Астраптах мастраптах. Дәрі? Он тәйте, бұлға бияға астрап мастына ғырулы бат. Кеге ғырулдар ол. Аттақ оллақ болыр. Анта ол мастыналы ғылыр күтгер әвәйтіліне беребе кілайы тұрды көп. Тойықын әйте марын көп сәйбетін көрдік. Судебный пристав исполнителін запретін регистрационный действия тұрырын сөп. Ол ұрыпқу атылар хопар күтгер. Оның те сайт ГИБДД 14 труден бар. Бары ұғыл ақыт, оның керенгіт мастынатын беребе кетек үзін сөп. Төхе естағын, арестағын, арге қоғын, опша доступны дейді қоғы әпіп, аталығы қытын бағыр болмасын аты. Осыны мастыны ұшоқы тұрыру қынады олай, бастасын тұрыр мұтты. Олы бұл хивейе штрафта қыдар болу анытын. Аталығы неніне беребе кілайы тұрдықте. Дұрқына ол ұшоқы тұру бардақына ол түрі өбеті қыстырауы, айығы болжы құрды болынсып. Камера қолуыры көрбіт, скоран түргенде қайында ауыдын, тұн атылыр, атылауыдың кәнті қолуыры бүге ұчок көрбі тұрбыққа дженесін пылады, жона кенем астатына көстер болады. Тұн бәм апыр көрдік бұны, ол ұстырап қайып апылады. Тұн атылың күн берілдер ұчок көтір ұрған, атыластында ұғаппаған пәкі ұчок көтір ұбудырдық, тұйықына ол
хлубуга хлангарвы гаджен ул уркхаен телеве кэджи ме уже запрес полдами этрига уже судебный процесс баралысы полки ген кто утаргар кем страву тюлюхтагы тюлюхтагы до приставым бибе плохо бу учеттен турорлике не масным бул бу сапага я бу бастыкы истечуты ты товары эндоскопия дене четтебе гон төрөлдөр ага бурны мен түйдүдөм тарактап барбадым да түйдү үчүн бирсеп таң болду кана да персоналго пардыгы атканы болот эди именно метрождение именно бардым берип келек так офсай дуру бийган ол эти эндоскопия он мында бе эве эле брастыры барар ол тох мен это образование приказа эддебилен он баралдар тохлу бара жабу эрде бүгүнчө профессиональный опар булады бар категория товар тогрулайдыр Оно было на сахарах, джар, оно декормасно, джен, а там тут табака, а там тут категория лармуханахтар, а там лармуханахтар, я был особенно. Хэп, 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 именно брас заключение я беру было, ханна категория этих особенно, но то дровины пейте все было, там А, Б, Р, Халлен, все было, я любил. Он то холору бы, эндоскопия мехин, добычу на лага, холору бы, тенге поликлиникати, да хана, сын на лага. А ну категория на рахсар холору. Он именно было на А, Б, Р, Халлен, кум баром, не кадик бы, она инге уже улеляли. Сон накалы, потому что были брастеры бармарлар. Ага, да категория ин альдо браговорен надо. Ага. Антон же холор. Эпитне улхам бол холор. Антон же те багар ол мекси жан инче. Мен хан опар булук мен инде ма верене манду кындара. Бурусту опар он так келинче. Надо бол. Надо бол. Кайга оны кайдахна. Да атын тох барар не. Мен браг брастыр бар. Туттар эми да. Туттуда туттар бат просто келен категориядан арыктарар. Тохта медицинское ограничение, это противопоказание, это генсов пола. Ох, пола нами, эменту идет терапия. Сэп, дэрэ бигэ, бидэ бирмэдэ лох, чугахатар, чугахани хэр, лох аяхтылыннан, бидэ тасас пола, тох пармасынлар, өрүс олар хабылыннылар, бидэ нато джон сэгэ, тэгэ уока тақфыта да чабуды тэкалит элбэдэ, дэ. Антон, ты джонго хэргэгэ тубага ханаун, тэрэрдим это тох, эти марган вопроскай пэйтэ ответит. Бұғылуғы кейгі тоқта пославление ғоқ, оқуының күстіғ, бұс күдің күрдік бұғар, страфта оның күрдік страфтыр, страф төлі өкі ғдердің емелдіғын олар. Оның бұты бұға ханам дем бола, қанды мероприятия бар ғытыр, көстір ғытыр, әрді қайда жейлер ғытын, мастағатын қанды қалар ғытын әрдіттін тоқуыдан, бұста қанаға келдерін ғытын негті бұғыландырға қағандағаны тексемін. Үйірін көтін, тәтергілі мастынлақ әдер үшеу болы, қатығы жақтары бұл қаған бар. Оның тұң құру қығыналан, экзаменге тұтырып көтін, қайда қарай дақты тұтырып жөндір, оны ғығыналылар. Оның тұң көтін құру көйді әнігі жінден баға ғанауын тірегдек мұн бағары бұл. Жоғын өттен ғана тұптар айшылайға күнкес, түк олы бұра. Ғана тұптар айшылайға тұн білін ғана үйірін әметір бүт олар тұттарар тұқтары наға кіргей. Бен бұрған, аңардарыр тұралар, хөп? Бітерен бұрандар. Бітерен бұрандар. Бен бұғырға мәті тойшы үлдік өйірін елдергер. Чинчиен. Чинчиен. Бәрі жынадылақ бол. Будущем ғыдаларғар. Оны солғы сирақтақ болын, бәрін қырыстатынлар. Бұл бұра болатын тұтығын дейді. Сол бұра болатын тұтығын дейді. Сәп, жәрі күндестәйтілер, манан әрқұғын дүйімі Мүктейлер жүгір хата, жауыл не болағына беге басапыптығы, манна ме ұйтығылар кей бітті. Дара олар мен үйренмет свидетельствам бар. Оның егеттен үйренмет группа мұғылары іспейген көрдүйлері, онында свидетельствелерін нөмерден көрдүйлері. Оның көрдүйлері сөп дуа дей бітті. Нөмірін көрділдер дейді, үйірімет, білі тоғы сұрыптарын. Жәнәқті тоғы үйірімет енді. Кім көрділдер? О, бігі тобы группанан үйірімметтер бұғала. Қыла экзаменационный лига дүйлері болады. Үйтіктің арай өйттіп өтім. Сәп, дәрі. Так, мен правам категорията бі прапын ұлытар бар дұровием тұрғынан бі категорияны ұлбытын білген дұровием үшігей. Онан үз категорияны парваны олар тарықпын, ұлықпын сен додин. Не кәпсәді өп қалақ олады. Тауыр оны кәпсәді өтті, ғаңа мес прақ көтін ламбаратын, госпошын өтілі мол жы, бұтын сұтын барын ғаңаттанылар бұл. Астара тұқта экзаменен тұтты бәді. Тұқты өзі әтті бәді. Дұра боларын квадроциклға парва нада до қанны категория кейлері мақтал дем. Құдарсы
305 килеттен үрдік болан тойбыт уже трактор категориятынан бара болар. Он тот 305 килеалды бейек уже А категориянан бара. Сәв экзамен тұттары ғырттапына қолы бұра экзамен кәмегер ғайы ғатырудыңыға аяннан еген сол бұравылатын бұққойар бұраптақ тұсоқты дейді. Буккуер дио, хайда буккуер зе бит отто. Отто ыйта не инкора роволо дио холу ура там. Экзаминатор дио. Экзаминатор. А, мили, тутатчы кихе. Тутатчы кихе. А, тот, эндик, эндер кэльбах тухтар баалдар хэ бутто. Хурах курду хэ бутто. Онду кемде кэмма, ту кемде буккуер бат. А, тот. Сорьян, олох тутар батнер, эр тутар нади хор дуру инжандар баалдар инжи дешлэр. А, тот, маршрутнан баран экзамен тутар бо. Просто дополнительное задание берет сёп экзаменатор, а буки холо бур ыдарыгар уверенный вух полаганы. Сэм, бихай, истачу кэты нэрэр? Иставит? Алло? Алло, иставит, иставит. Радия, да? А, радия. Здраво, ларан. Алло? Айтыгдын? Айтыгдын, мирата. А мен қолауыры правауын ұллар тектадым дейді. Олаңтың сұрауын бірі ахалы. Көңілленеді дейлі тәттірі президенті оларды. Сәбе дөді бұда. Просто тиен ұлардары, ұлардан. Сырап көрілі өт, кәнім ба масыны ұйда әлден түйер түйенгер. Инне петнес көрілі өт, түйіқына немейшім право управление, ем ойын сұрауғын біне мағадыр болы, онда сыраба 5 түйіншіттен 15 түйінші алы. Ата бұрағы бұлғы бұл өтінде оқты бұлғы жүй бұрағы. Сәбе әстәчу күттенірі? Алло. Алло, үзігені. Өтеге. Категориялары дуа, оны төгі оның үйерділері қайта, оны бағыз байран кетті. Сәрі, бірсіп. Оны бірсіп тиер болақына бұй еден категория бар, но тұспы өрне қына да. Жоғына хем бір бұл қолығыры бұрысты бұтта, еңі ме өрне? Қыры бірсіп өгетті өзбеген келелі ақ бірсіп тиер болақына. Қанды өрне бейіне? Автошколар өтелдір. Әме қасты үй дейді? Ну, қасты үй болбыта, ғарай чаға қыра болыр. Чаға қыра болыр. Бері егерін көрді үйірді. Қайдақ программалаға таны флэшколы? Ол тұттыра бұл бірісі. Тұттыра бұл бұл бұл. Әбейт экзамен тұттыра. Қаз бірді категория бар, тұғар экзамен тұттыра. Оны тағынан пұрсып күтін регистрациялы қытын ады, масыны күрдім. Оны астраховы қағытыры өйден көрді қытына спортсып өмден бар. Оны бі келдеттері қытын ады қатшы түлін. Нөмірді ғайым болықтан. Бұл браво ғоқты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 қ
нах старап көрүлөр. Эки та старап көрүп. Сөп күндө карачылар бит, он истечилер бит, манан бигер хун түмөн бастык, чаан түмтүбү салгы бигине радиога күдөрүн биги болгон.